Nongnam kachethang klong YouTuber Mukrang Bey ke-et pen Hunali Tissopi mate Tissopi Entertainment atum ahin pen kacheparjan pon Sakurita Ave pu alun arjan pen Vosik niphai isi arni Ding-e Pictures along thek pon longpo. Ding-e Pictures pen kedamtang aningkan Ove Ahithi pu alun arjan paklang pondet pen aphi non adunthu Sakurita Ave pu alun arjan kimi selamsi penap apor paklang pon thupo. Bangso alun arjan along nongnam kachethang klong alunsepo Sarthe Rongpi lapen lunsepi Rupta Timungpi atum pensi kijumesen ase angtong pen lun ponlo. Lapen nongnam kachethang klong YouTuber Mukrang Bey ke-et lapen Hunali Tissopi mate Tissopi Entertainment atum ahin pensi Sakurita Ave pu alun arjan along cheparjan ponlo. Sakurita longle, lo charli nak lo ni, kijui kapong jong ni, sangman ta lo thekthe. Bangso alun arjan along producer Elvinson Bey, director Dilip Terang, choreographer Protima Teronpi, makeup artist Britney Ingti Katharpi, lapen production manager Rakesh Killing atum kacherap chetodun pen bangso alun arjan mesen pen selam ponsi penang an apor aphi pen rat ahongjai along paklang pon thupo. Lasi penap apor Ding-e Pictures YouTube channel along humri dam pen bangso Sakurita Ave pu alun arjan kimi kelang ponji aphansi Ding-e Pictures ahin pen pachini. News Desk Report, Karbi Anglong Live.